Kaisa kok sawano, o swngcharo kebo nijini uansukma twi partner kaham manya. Nwng je borokno bwkha bai poito khlaio, o borokno nini poitono swbai kwlango. Tekto, dukhu, mokolni muktwi, langmao je tongmani, aborokno saichungno ma methebo. Nwng je borokno jeswk phano kubui bwkha riwi hamjakdi, bo nono hurt no khainai. Kebo phano bujina naiya. Tabuk aswk tekto, dukhu, mokolni muktwino methepna loi wngwi thangkha. Tabuk o swngcharni hakchalwi thangna se muchung sio. Hai phano bwkhao uansukma phaio, je borok ano ha se hamjakya hinkhe, kwpalo malaithai khe se kwrwi hinkhe, ang bini bagwi o swngcharno yakarwi twma mankha? Ani life no nosto khai tamo mankha?